Oke, halo semuanya, balik lagi sama gua Raffi sini, dan di video kali ini kita bakal unboxing lagi guys. Dan unboxing apa hari ini yaitu unboxing handphone, itu Honor Play. Dulu kita buka dulu aja bungkus ya guys. Oke, sekarang mau bawa kehidupan ini sepertinya. Kita buka dulu, kita buang. Kita balik lagi, oke, kita buka. Oke, ini guys, yes, the Honor Play. Gila, ini desainnya keren banget, asli keren banget. Ada kayak apa, motif-motif kayak gitu, simple banget boxnya. Oh iya, by the way guys, HP ini nggak keluar di Indonesia, jadi ini belinya ya brand new inbox sudah di luar. Oke, kita langsung buka aja. Saya gue udah penasaran banget, ini keren banget. Dan video ini kali ini kita nggak nge-review ya guys, karena gue nggak ngerti amat soal HP. Jadi kita cuman unboxing aja. Oke, langsung kita buka. Ini dia Honor Play. Oke, kita buka. Iya, asik. Ini dia HP. Ini dia boxnya. Dan langsung di slide aja guys. Ternyata guys, cuma di slide gini doang. Dan dalamnya sama tulisannya ya. Oke, ini ada tulisannya I'm secure, apa masih disegel. Dan oke, kita taruh ke sampingnya dulu. Sekarang kita langsung buka aja HP-nya. Ini ada tulisannya I'm secure, kita potong dulu aja. Oke, dua segelnya sudah terbuka guys, dan kita bakal langsung buka aja. Ini dia, ready, langsung aja kita buka. Honor Play. Oh shit. Oke, kita singkirin dulu ini tutupnya. Kita singkirin dulu ini juga. Dan ini dia HP-nya. Sebelum ke HP-nya kita lihat yang lain dulu. Oke, ini HP-nya, kita lihat yang lain dulu ya guys. Jadi di sini dapat, ini kayaknya seri-serinya, ada email segala macam ya, seri apa HP-nya. Terus dapat lagi ya SIM injektor lah, udah pasti lah ya. Kalau nggak ada itu gimana bukannya, bisa sih pakai peniti ya. Kalau dapetnya ini warna putih, tapi harusnya mendingan ya warna putih apa bening, nggak tahu juga. Kayaknya sih bening ini. Oke, nanti kita bakal buka. Dan di sini ada buku-buku panduan. Buku panduan mulai cepat, lalala cepat, mulai quick start. Ya, di sini ada SIM injektor ya buat nanti aja. Oke, kita langsung lanjut. Sekarang kita lihat yang lain lagi. Oke, di sini ada chargerannya. Nah, tapi karena ini dari Singapura kalau nggak salah ya, jadi dia kakinya kaki 3 gini guys. Kalau mau pasang mungkin harus pakai kalau mau ngecas harus pakai adaptor kayaknya. Tapi kalau misalnya yang 3 ada kan, yang 3 gitu bisa sih langsung kayaknya. Oke, ini casannya. Kalau nggak salah sih fast charging, gue juga lupa. Dapat juga headset. Terus ini headsetnya. Oke, alhamdulillah dapat headset. Terus dapat ini ya USB. Ini Type C kalau nggak salah. Type C bukan sih? Kita buka aja langsung. Keluarin aja. Ya, Type C guys. Chargerannya udah Type C. Oke. Itu dia, di boxnya nggak ada apa-apa lagi guys, bisa dilihat udah nggak ada apa-apa lagi. Dalamnya ini simple banget boxnya dibanding HP yang lain, menurut gue sih simple banget. Oke, kita langsung cek aja HP-nya. Dan ini dia Honor Player Edition. Oh my god, ini belum ada anti gores ya guys. Oh my god. Dan yang bikin beda apa guys, ini ada motif merah-merahnya. Karena gue belinya yang Player Edition, bukan yang Standard Edition. Dan belakangnya, oh my god, masih ada plastiknya. Dan di sini ada motif-motif. Ini bukan motif dari plastik ya guys, tapi emang di HP-nya ada motifnya. Mungkin gue mau kletek ininya ya. Oke, jadi kita bakal langsung kletek aja. Ini dia. Yeah, oh my god, keren banget. Ini dia Honor Player Edition yang black ya guys. Oh my god, keren banget asli, enak banget digegawin dah. Aduh, tidak bohong ya. Jadi kalau nggak salah dia pakai prosesor Kirin 970 guys. Bukan prosesor, lebih tepatnya SoC, sistem on chip Kirin 970 ya. Oke, jadi kita langsung coba, kita nyalain aja. Oh my god, gue belum pernah megang ini, jujur guys.
gue selama ini dari tahun 2015 gue selalu pakai HP Samsung. Kemarin juga 2017 gue ganti Samsung juga. Dan baru kali ini gue nyobain Honor, gak tahu kayak gimana. Mungkin user experience-nya bakal beda banget. Dan ya interface-nya pasti beda banget juga, UI-nya kan. Oh my god, enak banget ini HP. Ini dia UI-nya dari Huawei dan Honor ya, MUI. Welcome, ya. Oke, gue setting dulu guys. Oke, jadi ini dia UI-nya dan ini nggak ada app drawer-nya atau apa sih namanya kalau ke atas itu guys. Kalau di Samsung tuh ada yang set. Nah itu mungkin gue nggak kebiasa. Dan ini MUI berapa tadi nggak tahu. Oke, ini ya biasa lah ya ininya. Wah ini tinggi banget sih guys menurut gue. Gak biasa, tinggi banget dah. Oke, mungkin itu aja. Dan ini dia sekali lagi HP-nya Honor Play. Gue beli dengan harga 4,2 di Tokopedia. Nah kalau kalian mau beli nanti linknya gue bakal taruh di deskripsi. Oke, jadi mungkin itu aja untuk Honor Play. Yang pasti kalau nggak salah ini ada GPU turbonya. Gue nggak tahu cara aktifinnya, belum tahu. Nanti gue bakal cari tahu. Mungkin segitu dulu aja untuk unboxing kali ini. Oh udah diinstalin game dong. Wow. Oke, mungkin segitu dulu aja guys. Segitu aja untuk video kali ini. Jangan lupa kalian like, comment, dan di share. Jangan lupa kalian juga untuk subscribe channel ini. Segitu dulu aja. Seperti biasa, keep support and always be happy. Gua Raffi signing out. Dan thank you kameramen Oman. Hai. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye.